Bonjour, je me présente, je m'appelle Rania et en face de moi, il y a ma maman. Des cuisines familiales émergent des pratiques et des savoirs singuliers, des récits d'héritage et de transmission. Et bien souvent, c'est la figure maternelle qui transparaît quand on évoque les souvenirs de cuisine. Des ados du nord de Bruxelles ont mené une enquête pour les cuisines de quartier et sont allés interroger leur mère sur les habitudes alimentaires de leur famille en matière de cuisine, de goût et de mode de conservation. Cuisine de quartier, c'est un mouvement de groupe de citoyens qui cuisinent collectivement en grande quantité pour le quotidien. Histoire de cuisine. Oui, bonjour, je m'appelle Ghislaine. Comment ça se passe à la maison pour les repas? Ok. J'ai préparé toute la, toute la journée, comme ça. Repas, deux fois, deux repas par jour. Et toute la semaine. Parce que mon mari et mes enfants, ils aiment bien fraîche. Le repas fraîche. Parfois, j'ai fatigué et obligée. Parce que mes enfants, ils mangent pas comme avec mon mari. Ils mangent les repas à part, tout le temps. Oui, ils mangent tout le temps et pas, ils mangent pas comme nous avec mon mari. Pas la même repas. Nous mangeons beaucoup repas marocains. Et les enfants, parfois, spaghetti et tacos, comme ça, ils mangent. Moi, quand je suis en famille, on a l'habitude que notre mère nous fasse un plat qui s'appelle bostela. Et en fait, même quand on a des invités de la famille ou même nous tout seuls, quand on nous fait cette recette, ben, il y a tout le monde qui se met autour de la table et on aime bien cette recette. Et tu peux me raconter comment tu l'as appris? Oui, il y en a deux pastella. Pastella de poisson et pastella de poulet. Il y en a deux. Mes enfants et mon mari ils aiment bien pastella de poisson. Compliqué un petit peu. Pas tout le monde y fait. Je regarde comme ça et je regarde le YouTube aussi. Moi, j'aime bien cuisiner. J'aime bien cuisiner. Il s'appelle les khadid. Ça, j'aime bien. J'ai fait avant-hier, j'ai fait à la maison. La viande séchée, en fait, on l'a fait après la fête de l'Aïd parce que à la fête de l'Aïd, on mange beaucoup de viande de mouton, du coup, il y a beaucoup de viande en fait. Et avec la moitié de la viande, on fait de la viande séchée. Et pour faire ça, en fait, on va couper la viande oui, en filets. Après, on va mettre des épices. Donc, il y a du cumin, des graines de coriandre séchée, du sel, euh, de l'ail. Et après, on va mettre ça au four. Comme ça, la viande, elle sèche. Et après, on la met au soleil pour plusieurs jours. Et après, ben, on a de la viande séchée qui peut rester, qui peut être bonne jusqu'à 10 ans en fait. Genre, elle ne pourrit pas. Ma maman prépare la graisse du mouton. Elle met elle met la graisse du mouton dans une casserole avec la viande séchée. Elle rajoute des épices et elle laisse cuire pendant 3 heures. Elle met de l'ail et après elle laisse cuire pendant 3 heures. Après, quand ça a bien cuit, elle le met dans un bocal qu'elle va bien fermer pour que l'air ne rentre pas. Et ben, ce bocal, il peut rester plusieurs années. Ouais. Oui, ben, il reste en fait plusieurs années. Je m'appelle Amélia, je suis la maman de 4 enfants. J'habite Scarbeck, je suis pas mariée. Comme moi déjà, à la base, j'aime pas cuisiner déjà. Mais j'essaie de faire le nécessaire pour que je me retrouve pas tous les jours en cuisine. Donc des fois, je fais la nourriture pour 2 jours. Pour un jour, ça dépend. Si c'est des frites ou... Surtout pour nous, la nourriture africaine, donc bon, ça prend déjà du temps pour préparer. Donc, je prépare en grosse quantité pour que ça tienne 2-3 jours. Moi, ça me fait du bien quand je vois les gens me dire « Ah, Amélia, c'est bon. » Je me dis « Ah, je réussis. »
Oui, mais puis j'essaie avec mes enfants. D'abord, j'ai fait et ils goûtent. S'ils me disent c'est bon, allez. Voilà. Mais sinon, ouais. J'aime pas faire à manger. Ça arrive des fois que je jette et tout, mais maintenant, avant, oui, je m'en foutais un peu. Mais maintenant, avec la vie devient très difficile. Donc maintenant, j'essaie vraiment de faire, pas en grosse... Avant, je faisais vraiment en grosse quantité. Maintenant, j'essaie de faire des petites quantités pour 2 jours. Comme ça, je mets dans le bol. Et celui-là qui a faim, il chauffe ou des choses comme ça. Voilà, j'achète des fois au marché en grande quantité. Comme ça, je coupe et je mets dans le congélateur. Et si j'ai envie de faire à manger, je prends voilà, comment dire? Ouais, quelque chose comme ça, je prépare. Bon, chez nous, c'est toujours des grosses familles. Hein. C'est rare que la nourriture reste. On mange tout. Donc, mais je me souviens pas beaucoup, en tout cas, de mettre des choses, à part des fois du pain, je voyais au congélateur, mais la nourriture, c'était très rare. Quand vous mangez une fois pour tout. C'est ça. Oui. Et est-ce qu'il y avait des techniques de conservation? Quand je veux dire, c'est des choses quand on n'a pas de frigo. Comment on fait pour faire tenir de la nourriture plus longtemps? Ça, je sais pas. Bon, chez nous, on a déjà pris du courant, mais on essaie toujours de... Ils ont des systèmes de groupes électrogènes. Ils ont des gros congélateurs comme ça. Ça dépend si vous avez des moyens. Donc, si vous êtes à manger beaucoup, il reste, vous mettez dans le frigo. Est-ce que les plats que vous cuisinez sont ceux justement de vos parents? Est-ce qu'il y a des repas, des plats que vous avez appris ici, par exemple en Belgique, et que vous appliquez ici? Oui, hein. Des pâtes, des frites, des lasagnes, tout ça. Ça, oui. J'essaie de fabriquer, mais bon. Du moment que moi, les enfants disent que c'est bon, quoi. Est-ce qu'il y a une recette particulière que vous avez appris de votre maman, voilà, ou en tout cas de la famille, que vous appliquez toujours aujourd'hui et qui pour vous vous rappelle encore des souvenirs de votre enfance? Oui, les pondous. Donc, c'est des feuilles de manioc. Oui, ça, en tout cas, ça manque jamais chez nous à la maison. Vous pouvez manquer la viande, tout ça, mais les pondous, ça manque pas. Mais bon, pour préparer ça aussi, ça prend du temps. C'est fou, quoi. Ça peut prendre 3 à 4 heures au feu. Oui, parce que faut mettre des légumes, de l'huile de palme, donc ça doit bouillir. Mais c'est bon. En voyant comme ça, je dis, ah, c'est quoi ça? Mais quand vous le mangez, ça se mange avec du riz, la semoule, on a aussi la chikwang, c'est un peu comme la semoule, mais c'est un peu dur. Il faut chauffer au micro, tout ça. Mais c'est bon, les pondu. Pour moi, l'alimentation, déjà, c'est la nourriture, non? Ben, déjà, c'est bon pour la santé. Moi, je fais en tout cas attention. Je ne mange pas trop n'importe quoi. Bonjour, je m'appelle Youssam, j'ai 15 ans et aujourd'hui, je vais interroger ma maman sur l'enquête de la conservation. Bonjour, je suis la maman de Oussam. Maman, est-ce que tu cuisines tous les jours? Oui, chaque jour, normalement. Et on a fait normalement 3 repas. Le petit déjeuner et le repas spécial et l'après-midi. Je ne cuisine pas beaucoup parce que nous ne sommes que 3 personnes à la maison. En fait, je prépare tout, que ce qu'on mange le même jour. Et je garde la nourriture qui reste parfois au frigo. S'il a besoin le frigo, s'il n'a pas besoin, on reste juste dans la cuisine. Est-ce que parfois tu n'arrives pas à tout manger et tu dois jeter? Normalement, je ne jette pas la nourriture. C'est tout ce qu'elle reste dans le frigo, s'il a besoin le frigo, mais sinon, il reste juste dans la cuisine et après, on va le manger. Je ne jette pas la nourriture. Est-ce que pour certains aliments, tu as l'habitude de sécher, congeler, fermenter, mettre en bocal? Pour sécher, non, jamais fait. Mais pour congeler, oui, j'ai fait l'abricot, parfois les fruits, parfois les légumes qui a besoin le frigo. Maman, est-ce que tu peux me dire une recette? Oui. Normalement, quand j'étais petit, c'est le plus facile, c'est les pâtes. Parce qu'il n'a pas besoin beaucoup d'efforts et beaucoup de... on a besoin les pâtes, la sauce tomate
et les épices. Est-ce que pour certaines préparations, tu cuisines avec d'autres personnes, famille, amis? On a une occasion et on invite beaucoup de personnes en famille. J'ai besoin de quelqu'un pour m'aider pour cuisiner parce qu'on a besoin beaucoup de choses. C'est ça. Normalement, que moi, je peux pas faire tout ça tout seul. Alors, j'ai besoin de quelqu'un pour m'aider pour moi. Ah oui. Oussam, l'alimentation, c'est quoi pour toi? Du coup, l'alimentation, pour moi, c'est surtout de se nourrir à sa faim et ne manquer de rien. Et du coup, maman, est-ce que l'alimentation, c'est quoi pour toi? En fait, l'alimentation, c'est parce que si tu prends pas la nourriture, tu peux pas rester debout toute la journée. Tu sais pas faire du travail, beaucoup de choses. Tu restes toujours faible. Mais quand tu prends la nourriture, quand même, tu sais. Voilà, oui, c'est ça. Tu sens l'énergie. Je me présente, je m'appelle Lina, j'ai 17 ans et aujourd'hui, dans le cadre d'une enquête, je lui ai demandé comment se passe l'alimentation dans ma famille. Donc, je m'appelle Saïda, je suis là pour répondre à une enquête sur l'alimentation. Comment ça se passe à la maison? Est-ce que tu cuisines tous les jours? Oui, je cuisine tous les jours. Je cuisine tous les jours parce qu'en fait, c'est pour mes enfants, pour qu'ils soient en bonne santé, pour qu'ils mangent bien et surtout pour les rendre heureux. Je veux leur faire plaisir aussi. Et puis, surtout, qu'ils soient en bonne santé. Est-ce que tu cuisines en quantité et tu les conserves pour plus tard? Et si oui, pourquoi tu fais et comment tu le fais? J'essaye, du moins, de cuisiner en quantité et de congeler une partie. Ou bien de surtout mettre au frigo pour le lendemain. C'est ce que je fais souvent. Hein. Quand j'en fais trop, je laisse pour le lendemain. Et comme ça, je ne fais pas de gaspillage. Et du coup, je ne fais pas en grosse quantité pour congeler parce que je préfère acheter au fur et à mesure pour éviter le gaspillage, pour justement pas jeter à la poubelle tous les aliments. Mais sinon, je fais toujours de la récupération à la maison. Quand je préfère faire une fois un grand plat et puis mettre au frigo pour le lendemain, éventuellement remanger la même chose pour éviter le gaspillage. Est-ce que pour certains aliments, tu as l'habitude de les sécher, de les congeler, de les fermenter ou alors de les mettre en bocal? Justement, je ne le fais pas souvent. Tu le sais que j'ai jamais fait les bocaux, ça je ne sais pas faire. Mettre des aliments en bocal, je ne sais pas faire ça. Mais par contre, congeler, ça j'ai déjà fait, comme le céleri, les légumes comme voilà, pour la soupe et tout ça. Donc je peux déjà préparer en avance. Et quand je fais une soupe, les légumes frais, je les congèle pour éviter de justement les gaspiller ou les jeter. Est-ce que tu te rappelles, quand tu étais petite, comment on faisait pour justement conserver les aliments à la maison? Quand je me souviens, quand j'étais petite, ma maman, elle achetait des pommes de terre en gros, avec mon papa en dehors de Bruxelles. Donc les pommes de terre, on les conservait à la cave, à l'abri de la lumière, pour pas qu'elles pourrissent. Et du coup, on pouvait consommer ça plus longtemps. Et alors, elle faisait le pain maison aussi. Alors ça durait plus longtemps que ceux des commerces. Ça séchait. Donc ma mère, elle faisait le pain maison. Ce que j'essaye de faire maintenant, n'est-ce pas? Ce que j'essaye de faire maintenant, pas aussi bien que ma maman, bien sûr, mais c'est des souvenirs comme ça. Et puis aussi le lait. Le lait, quand on allait au Maroc, on n'avait pas de frigo. Alors ma mère, elle mettait le lait au bord de la fenêtre, le soir, pour qu'il reste froid. Et comme ça, on n'avait pas à consommer de frigo. Donc on avait le lait le matin, il était frais. Et alors on achetait par pièce pour pas justement que ça pourrisse. Est-ce qu'aujourd'hui, c'est toujours aussi simple de conserver des aliments comme quand tu étais petite? Oui, c'est plus facile parce qu'en fait, grâce au congélateur, oui, on peut conserver un maximum de légumes frais qu'on peut congeler. Mais après, c'est vrai qu'on ne congèle pas souvent. On achète et puis on emploie tout de suite. Donc c'est ça aussi. C'est aussi un manque de place, moi, je trouve, le congélateur. C'est un grand manque de place. Est-ce que tu connais des alternatives à Scarbeck pour éviter le gaspillage? Justement, en regardant le journal parler, j'ai découvert qu'il existait une application. Et c'est génial, parce que justement, cette application, c'est pour justement éviter le gaspillage. C'est un anti-gaspillage. De ce fait, donc, vous avez juste à payer, par exemple, entre 3 et 5 euros, et du coup, vous récupérez tous les invendus. C'est-à-dire, et alors, moi, ce que je fais avec les invendus, par exemple, parce qu'on reçoit des fois en quantité, je congèle. Donc, on peut recevoir des cookies, on peut recevoir des gâteaux. Et aussi, ça marche avec beaucoup de commerces très proches de chez nous. C'est très proche.
Ça peut aller. En fait, vous avez le droit de choisir. Ça peut être d'1 kilomètre à 5 kilomètres et ça peut être juste à côté de chez vous. Donc, vous n'avez pas de grand effort à faire. Et puis, vous êtes gagnant, la planète est gagnante et puis les commerces sont gagnants. Je m'appelle Ryan, j'ai 15 ans, j'interviewe ma maman à propos de la cuisine, des repas, tout ça. Maman, tu cuisines tous les jours? Oui, généralement, c'est tous les jours que je cuisine. Ou tu cuisines en quantité et tu conserves les plats pour plus tard? Alors, généralement, non, je cuisine pas en grande quantité. Je cuisine ce qu'on va manger pour le jour même. Si vraiment j'ai de grandes quantités et que ça peut, pour pas gâcher, alors oui, j'en fais une autre préparation que je congèlerai et que j'utiliserai pour une autre recette, un autre repas. Alors pourquoi je cuisine en petite quantité, c'est pour éviter de gâcher. Et si je prépare en plus grosse quantité, c'est pour me dégager du temps. Dans ma semaine ou un jour que je sais que j'aurai des rendez-vous ou plus de travail, alors ça me facilitera la tâche pour le soir. Comment gardes-tu ce qui reste comme plat si t'as fait trop ou pas? Alors, soit je le garde et on le mange le lendemain midi, ou alors, si par exemple j'aurais fait, comme chez nous, un tagine et qu'il me reste du blanc de poulet ou du poulet, peu importe, je la garde et fais une autre préparation, genre des briques, comme chez nous, à l'oriental. En général, c'est comme ça, mais on ne jette rien. Est-ce que parfois tu n'arrives pas à tout manger et tu dois jeter? Jeter, non, parce que j'ai fait en sorte que soit on le mange le lendemain, mais si vraiment je dois jeter, c'est que vraiment il n'y a pas le choix et il n'y a pas assez de quantité pour faire quelque chose d'autre. Mais c'est très rare. Est-ce que pour certains aliments, tu as l'habitude de sécher, congeler ou fermenter, mettre en bocal? Mettre en bocal, c'était du temps de ma maman. Nous, c'est vrai qu'on ne prend plus le temps de faire des choses qui macèrent et c'est des très bonnes choses. Mais je congèle plus que ce que je mets en bocal. Est-ce que tu as des souvenirs d'avant quand tu étais petite? Oui, avec ma maman, elle faisait des sessions week-end parce qu'elle travaillait toute la semaine. Et alors, week-end, elle allait au marché. Donc, c'était notre rituel le dimanche d'aller au marché. Et quand elle rentrait, elle coupait les légumes, ce qu'elle voulait conserver, les poivrons. Généralement, c'était des poivrons qu'elle mettait dans de l'huile d'olive et avec du citron, et elle faisait macérer tout ça. Et c'est vrai, c'est des souvenirs, des bons souvenirs, parce que maintenant la jeunesse d'aujourd'hui ne connaissent pas tout ça, mais c'est des très très beaux souvenirs. Est-ce qu'il y avait des techniques de conservation dans ton pays? Alors c'était plus pour la viande, parce que pays chaud, donc le Maroc, quand on faisait l'Aïd, c'était... Pour le mouton, on coupait un mouton et donc c'était des grandes quantités en une seule fois et c'était très rare pour là-bas. Et donc pour conserver la viande, on la faisait sécher dans du sel. Et donc et ça se fait encore. Il y a des régions qui le font encore. C'est plus rare maintenant, mais c'était la technique où on mettait la viande dans du sel et on la faisait sécher au soleil. Chez moi, on faisait ça. On faisait de la conservation. Mais avec les techniques, tellement ça a évolué, là, on a le congélateur maintenant, on a tellement de choses qui sont mieux conservées qu'à l'époque, que maintenant c'est plus rare. Mais quand j'étais plus jeune, oui, on conservait tout. Petit tuto pour préparer les lasagnes de ma mère. Cuire d'abord la viande hachée, puis on fait une sauce bolognaise, puis on reprend un plat, on place pâte à lasagne, puis on met la béchamel dessus, puis la préparation avec la viande hachée. Et on répète ça jusqu'à on a fini. Est-ce que c'est intéressant que je cuisine plus tard? Alors oui, c'est très important pour que tu puisses te débrouiller. Tu ne vivras pas toute ta vie avec nous. Tu vas prendre ton envol et oui, il faut que tu saches te débrouiller, te faire à manger pour pas que manger dans les fast-food, etc. pour t'alimenter correctement. Est-ce que les plats que tu cuisines sont ceux de ta maman? Alors oui, il y a, de toute façon, les meilleurs plats, ce sont ceux de la maman. Même si on peut faire la même recette, mais on n'arrive jamais à avoir le même goût à 100%. Mais effectivement, on a nos plats favoris, comme les pâtes, les lasagnes, pour ce côté
italien de ta grand-mère. Oui, c'est des plats réconfortants. Les cuisines de quartier disent un grand merci aux jeunes d'Ado Mobile et leurs mamans pour leur participation, ainsi qu'à la commune de Schaerbeek pour son soutien financier. Ce podcast fait partie d'une série de 5 épisodes sur des histoires de famille et de nourriture. Si vous voulez en savoir plus sur les cuisines, rendez-vous sur notre site internet cuisinedequartier.be ou contactez-nous sur info@cuisinedequartier.be. À tout bientôt!